Danye, wokpɔ gake me ke woɖe mi tso le dua me oa? Nene amewo kpɔna ŋkuku be wozuna. Eglo kaka ame ɖewo dzi be wola ƒom tsã. Nɔvinye do dzi fia. Ŋɖe kpekpe xɔ dua me tɔgbewo be nya ye. Ke tɔgbewo be gblɔa leke míawɔ ɖe míaxɔe nene. Ese alo mídzo ya wo me. Olisekere ụwa kwuolu n'ọnụ m aka m dịkwa ọcha chi m bịakwara m ọnụ m aka m dịkwa ọcha aka m atọ narịrị ụwa chi m. Gịnị ka m mere ụwa o ji atụgharị m? Ọ bụ gịnị ka m mere ụwa o ji atụgharị m? Ebube eboro m, chi m bịakwara m ọnụ m. Oh, nye vele agba video la do. Aka m dịkwa ọcha, aka m atọ narịrị ụwa chi m. Ebube Nɔvinye, kpɔ dumeviwo be míayi woa gbɔe. Yo, Mído gbe, mído gbe. aka m dị ọcha, nane popo le. Igwe banye. Mído gbe. Didi, ye bene mi apre gbeto to. Ha, nane popo fifi la ya. Champagne. Didi. Didi. My God. Ye bene. Woo! Bora. Ha, shia. Gunya se kwa mi. Hey! Hey! Eh, Didi. Oh, nye vele o chalo. Ebube eboro m, chi m bịakwara m ọnụ m. Aka m dị ọcha, igwe banye, aka m dịkwa ọcha. Ọlọ́ni ó àfihàn bí ní gblẹ̀ ìkejì la dàtí xoxo tọ́sán bọ̀. Kwuolu m ọnụ m. Aka m dịkwa ọcha, chi m bịakwara m ọnụ m. Aka m dịkwa ọcha, aka m atọ narịrị ụwa chi m. Gịnị ka Viva. o ji atụgharị m? Ele si gbọ́ nyɔnu gbɔ. Kɛma. Mi ɛ ame mawo ye. Wo nyame le dɔme gbe aɖe miatɔ ya. Eva di amati ye. Le nyi zi mamla ke makɔ le dɔme. Buda. Aka m dị ọcha, igwe banye, aka m dịkwa ọcha, ezi dị m. Onowu gonabo, oke na-ata arụ. Onowu gonabo, ndị be anyị, ọkwa oke na-ata arụ. Hey, Onowu, ịbalụ n'ofe bụ okwu, pụta jibe onye na-egbu. What is your problem? What do you want? Is your mission? Aye, it's too bad, yeah. Mere mere n'ihu, kwampepe n'azụ, ajọ ọhịa jaka. Mere mere n'ihu, kwampepe siri mee. Ewu chi m, ewu chi m, gịnị ka Eta kpivi sia wo ɖe ma. U. Ezã do afia va. Mi la gu game na mo. Onye na-egotere ogodo, onye gotere ya. La, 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 la. La, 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 la. Oke na-ata arụ. Onowu ugo na-abụ, ndị be anyị, ọkwa oke na-ata arụ. Ah, mi xɔ go. Ah, Ịbalụ n'ofe. Nke ti mi xɔ game neno. What is your problem? Mi nya fi ke ŋuti mi mi yɔm va fi ɖoa. Mese be tɔgbeviwo gava dua me. Ke yi sɔ mi nyawo gbava. O gava. Gbeke gbe ne gakpɔ ko. Mle se. Dukɔ le gblɔ. Eŋuti mi ya mi va fie ɖo. Be magatrɔ dɔ mi. Miayi. Miagava yi nyawo. Ye me dzi agatrɔ ava fɔ kui ɖeka le edu sia me. Mada ŋe ɖo ɖa miabe chef gbɔ. Mia miayɔe va nam. Nye kui mi ɖo la lé nya ɖewo kpɔ. Ke na o amegã. Nka yi. Nke ti mi do le nya gbogbo wa to le dua me. Ke tutu enyi nu si wowɔ na mi. Dugã me be nya mehiã nugɔmesese o. Mia mi gbe ve yi. Miava wɔ ɖo nu ke mi dɔ mia gbe. Emegbe miase gɔme. Tɔnye mi se. Yo, mi he. Amegã. Yo, mi he. Tɔgbevi wɔ dzi la ma mi kpɔ alo? O dzi la ma mi kpɔ. O dzi la ma enyi titia. Tsamigã xɔ ŋkɔa. O dzi la ma mi kpɔ alo? Nukpɔkpɔ ɖe. Ndogbe papa. Evinye. Papa. Wezon. Yo papa. Wezon kaka. Yo papa. Papa. Eh. Papa, kpɔ nu ke dumeviwo le wɔna mía lo. Wole zi, wole ƒo mi, wole ko mi. Ke gadzɔ. Nke gbadzɔ. Papa togbe mu da pɔmpɔa. Ike togbe wolo. Enyanya to mu le bia se wa. Nke gbadzɔ. Evinye. Papa. Meɖe kuku nɔ anyi. Nɔvinye tete wa na. Magblɔ nya ɖe na mi. Minya. Gbe ɖeka kokokokoa, míabe tɔgbewo wola ɖo to mí. Miatɔ kple mia nɔ mu le agbe o. Nye ɖekae le mia si. Mia ɖekae gale asinye hã. Wogbe kple nɔviwoa, lé mia nɔnɔewo. Gbe ɖeka kokokoa, tɔgbewo la do to mí. Menya ɖetugbivinye. Papa. Yi ɖe dzodoƒea ɖe. Na dzi naɖe na maɖu. Maɖo dze kple nɔviwoa vi ɖe. Yo papa se. Mɛ mara. Na wɔ blewu loo. Evinye. Gogom. Ne ŋkpɔ enu yi dua me tɔ le wɔ gbagble mía. Le tɔnye. Madɔ dɔvi aɖe yi ke la wɔ nam. Ne le gbesɔsɔ awɔ dɔa nama. Ɛ tɔnye. Kpɔ nye ŋkuviwo dzi nyuie. Mele woa kpɔm nyuie ɖea. Evɔ ke wo nu. Evɔ xɔe. Nyanu. Dzo yi yame. Nakpɔ fiaduametɔwo. Vinye. Agble me ya. Etɔ me ya. Alo ahoewo mea. Ame ɖe sia ɖe ya gblɔ me be nya baɖa. Nadze ɖoe. Ega gbɔgbɔ ye metsɔ na wo. Míaɖe fiɔ. Míaɖe fiɔ. Ne woyi wo gbɔ va, míagbɔ kpoe wola va wɔ dɔyɔyɔa. Vinye, ebe dzo yi site na dze mɔ. Tite, tite na dze mɔ. Tite. Evɔ dzo yi, dzo. Agụ na-eche obodo.